Muy buenos días, Rosa. Ya estamos dentro aquí del bosque de la ciudad, miren. Esta es la estación del tren. ¿Quién nos ha pasado en el trenecito este, mi raza? Es el trenecito, miren. Ya empieza a cobrar vida esto, miren. El bosque de la ciudad, raza. La estación del tren, mi raza, miren. Es el trenecito, miren. Vamos a ver si nos podemos subir al ratito ya que se llene. Aquí estamos, mi gente, miren. En la estación del tren. Desde los 4 o 5 años me traen mis jefes para acá, miren. Y seguimos. Aquí andamos, mi gente, miren. En el trenecito. Ahí va la vía, miren. Vamos al bosque, raza. Aquí andamos en las primeras jaulas, raza, miren. Nos encontramos a un superhéroe aquí, miren. Hablando por teléfono. A Batichica aquí. Bueno, ¿qué onda? Hola, hola, ¿qué onda? ¿Cómo estás? Se nos va Spider-Man. ¿Qué onda, campeón? La jaula de los pericos, miren. Y godornizas, parece que son. Allá arriba se miren. No me ha tocado esta área, raza, miren.
de dinosaurios. Tiene un costo de 30 pesos la entrada aquí aparte. Pero dije, voy a pagar para que mire la gente. Miren lo que hay aquí. ¿Qué hay aquí? Aquí tenemos un dinosaurio que es muy tímido. Para que pueda salir tenemos que gritar su nombre muy fuerte. ¿Sí? Se llama Fando. ¡Fando! Fando está aquí adentro y a la cuenta de 3 vamos a gritar Fando muy fuerte. ¿Ok? Listo. 1, 2, 3. ¡Fando! ¡Ah, caray! ¡Hola, Fando! A ver, déjate acomodar tus cortinas para que te vean bien. Órale, qué suave. Saluda, Fando. Dile hola. Eso, Ahí está Rosa, bien. miren. Nos está saludando, Fando. Sí, Fando los está esperando para que vengan a tomarse fotos con él. Y si tienen niños que se portan mal o que no se bañan, se lo pueden traer y el dinosaurio se los come. Ok. ¿Verdad, Fando? Sí, le encanta comer a él, ¿eh? Mándales un beso, a ver si puedes. Ahí está un beso para la Rosa. Gracias. Miren nomás. Zona de dinosaurios, Rosa, miren. Precaución. Ahí estamos, mi Rosa, con el área de dinosaurios. A ver, antes de que me vaya, dice que se mueve este. Ah, hay que acariciarlo para que se mueva. Pero a ver, se mueve cuando quiere. Que está haciendo mucho frío. Ahorita le estaba hablando. Miren, abre y cierra los ojos. Hoy nomás, Rosa. Ahí está, mija, gracias. ¿Qué es? ¿Es un burro nano o qué? Está muy chiquito, ¿eh? Vale, que no se ponga su zapato. Manténganlo ahí, esperen. Está muerto este, no hay animales ahí adentro, no miro nada. Dice que hay todo esto, pero no se mira nada.
Zona de comida, raza, miren. La alberca, más que ahorita por cuestiones de frío pues no se usa. Acá están los toboganes, raza. Y las otras albercas, miren. Zona de toboganes, mi gente. Aquí andamos, me acerqué más para que miran la zona de toboganes y las otras albercas para niños. Aquí andamos, gente, en el bosque de la ciudad. Espero les guste este video, raza. Si les gusta, ya saben, compartan, suscríbanse, denle like. Saludos. Hay pizzas aquí adentro por si no quieren venir a hacer carne asada. Se compra su pizzita y a gusto se lo pasan cotorreando. Raza, la fiesta va empezando. Acá están las canchas de básquet. No sé si se acuerdan. Ahí está la tirolesa, miren. Y toboganes. Esos toboganes son los de costal. ¿Cuánta gente no se pasó en los toboganes de costal? Miren. Ahí estamos para allá para que miren, raza. Le hizo bien al bosque este descanso, todo el sacatito verde, miren. Está muy bonito. Vamos a los toboganes, raza, miren. Aquí andamos. Allá arriba la tirolesa. Ahí vienen unas personas, miren. Que se avienten. Ahí vienen.
Espérate. ¡Ay, es más fuerte este! El morado. Ahí vienen. ¡Había un teléfono ahí! Otra vez. 20 pesos, Rosa, cuesta el boletito. Acá andamos, Rosa, en las alturas, miren. Acá en los costales. Por la tirolesa. Con el morado ya no, que viene con el amarillo. Porque yo viste que viene con el amarillo. Me voy a lanzar si ustedes. ¿Me aventaría espaldas? Para si me caigo. Dale. Dale, una, dos, tres. A matar. No mami. Ahí vamos, Rosa. Gato. Ya dejamos los costales. Ya nos divertimos como niños, Rosa. Vamos al cocodrilo. Ahí están las cascadas del bosque, miren. Pura cajeta, Rosa. Y ya pasé por aquí, pues más de que mejor le doy la vuelta. Llegamos a la casa del cocodrilo, miren. Ahí está dormido tomando el sol. Aquí es la casa del cocodrilo. Está bien gordo. Aquí andan muchas tortugas. Y el cocodrilón ese, miren. Cocodrilo americano. Miren nomás, mi raza.
Qué bonito paisaje. Qué palapón, miren. A gusto. En el museo, Rosa. Puede venir la gente con sus cañas a pescar, miren. Ahí van dos personas con sus cañitas a pescar. Aquí un niño están dando comida a las aves. Aquí hay jabalís, venados, pavos reales. Y me encontré un nido de huevos. Ahí está el de las aves, miren. Ahorita vamos para allá para adentro, raza, para que watchen. ¿Qué onda con las víboras?